Hello Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi Anglong arat do-an aphanta neli ahin pen ning kangsam kardom nangpajir-iklo, kardom. Pini labangso video along nanglitum langpon-ik longji lake Athir Production ahin pen kasonse pon non Karbi lun kanarjan kimi klangpon-ik do. Lasi labangso video along ilitum labangso video aputhak chethan pon-ik sinang. Tangte pini video pangcheng pon-ik lonang. I can fly. Athir Production ahin pen kasonse pon non Karbi lun kanarjan kimi amen lake Mo Longvekji. Mesen arlo nangphan, kaike bivetji nanglang, nanglanglang nanglanglele tame, nangkechedun kriji neke. Labangso lun kanarjan along cheparjandun abangphu abangphi atum lake Karbi Anglong pen Karbi lun kanarjan along cheparjandun thek abangphu Thare Akrom Rongpi lapen ke Karbi Anglong pen nongnam chethangklong YouTuber lapen ke Karbi lun kanarjan along cheparjandun theknei abangphi Sami Alice Teronpi. Labangso alunjir kelun alunsepo alunsepi atum amen lake Karbi Anglong pen Karbi alunjir kelun theknei lapen ke ase kijuminei alunsepo, lunsepo Trinil Rongphar. Lapen ke Karbi Anglong pen Karbi alunjir kelun theknei lapen ke ase kijuminei alunsepi, lunsepi Sewali Terangpi. Labangso alunjir music director abangphu lake akehai Utpal Phukan. Labangso alunjir lyrics lapen tune abangphu lake lunsepo Trinil Rongphar. Audio producer abangphu lake Romesh Terang. Labangso lun kanarjan director of photography lapen editor abangphu lake akehai Montu Kro. Lapen ke labangso lun kanarjan process pon lake Mave Studio along. Makeup artist lake Chingbai Rongpi. Labangso lun kanarjan choreography abangphu atum lake akehai Montu Kro lapen ke lunsepo Trinil Rongphar. Video producer abangphu lake Trinil Rongphar. Co-producer lake Reka Terangpi. Labangso lun kanarjan langmepik lapen ke alunjir ta arjumepik, lasi nanglitum labangso lun kanarjan langpon-ik longle lang pulote Athir Production YouTube channel along humri pon-ik tha. Video langmesen pulote video aphan like chipira, video aphan ta share pon-ikra, lapuson thakthak a-video kelangpon longverji aphan nelitum channel aphan kanghon pen subscribe pon pusi ning chethelo. Tangte pini a-video ke pon-ik avelo. Kardom.